El grito de mi madre rompió el aire como un trueno en la tormenta de Barcelona. No la toquéis. Es mi hija. Y la quiero tal como es. En ese instante, el mundo se detuvo, los policías, con sus porras en alto, vacilaron ante la figura menuda que se plantaba frente a ellos como un muro de las Ramblas. Yo, Natalia, de 25 años, con el corazón latiéndome en la garganta, aferraba la mano de Lucía. Mi amor prohibido. Mientras las sirenas aullaban y el secreto que había guardado durante años se desmoronaba en pedazos irreparables. Me llamo Natalia. Y mi vida en Barcelona siempre ha sido un baile entre la pasión de la ciudad y las sombras de mi propia familia. Nací en el corazón del Eixample, donde los balcones modernistas susurran secretos al viento mediterráneo. Pero crecí bajo el peso de una madre que veía el mundo en blanco y negro. María, mi madre, era una viuda de 50 años. Con el rostro surcado por arrugas que contaban historias de lucha, había criado a mi hermano mayor y a mí sola después de que mi padre muriera en un accidente de metro cuando yo tenía 10 años. Ella trabajaba como costurera en un taller del Raval, cosiendo sueños ajenos mientras los suyos se deshacían en el hilo. Para ella, la familia era sagrada. Pero solo si encajaba en el molde católico que le habían impuesto en su pueblo andaluz antes de mudarse a la ciudad. El amor, para María, era entre hombre y mujer, bendecido por la Iglesia de la Sagrada Familia que tanto admiraba. Yo siempre supe que era diferente. Desde niña, mientras jugaba en el parque de la Ciutadella con mis muñecas, imaginaba besos que no se parecían a los de las películas que mi madre me obligaba a ver. Pero lo reprimí, como una ola que se estrella contra las murallas del puerto. Estudié Bellas Artes en la Universidad de Barcelona. Perdí horas entre los lienzos y los óleos, pintando cuerpos entrelazados que nunca me atrevía a mostrar. Fue allí, en una exposición improvisada en el MACBA, donde conocí a Lucía. Ella tenía 26 años. Cabello corto rubio que le caía en mechones rebeldes sobre los ojos verdes como el mar de la Costa Brava. Y una sonrisa que iluminaba las galerías más oscuras. Era fotógrafa freelance, capturando la efervescencia de Barcelona, las fiestas de Gracia, los grafitis del Raval, las parejas besándose bajo la lluvia en las Ramblas. Tu arte grita libertad, me dijo esa noche, mientras compartíamos un vermut en un bar de la calle Ferlandina. Y yo, temblando, respondí, pero mi vida es un susurro ahogado. Nuestro amor floreció en secreto, como las bugambillas que trepan por las fachadas del barrio gótico. Nos veíamos en apartamentos prestados, en cafés ocultos del Born, donde el aroma a churros y café con leche enmascaraba nuestras risas. Lucía era mi refugio, con ella bailábamos sardanas imaginarias en la playa de la Barceloneta al amanecer. Hablábamos de futuro en catalán susurrado para que nadie nos entendiera. Pero el secreto pesaba. Mi madre, con su homofobia arraigada, fruto de sermones dominicales y chismes de vecinas, me había advertido: el pecado no entra en esta casa. Natalia, Dios no perdona desviaciones. Una vez, al encontrar un libro sobre Virginia Woolf en mi habitación, lo quemó en el fregadero, murmurando oraciones. Yo callaba, tragándome las lágrimas, porque la amaba demasiado para romper su mundo. El conflicto estalló una tarde de verano, cuando el calor de julio hacía bullir las calles como un caldero. Lucía y yo habíamos planeado una escapada a Montserrat, huyendo de la ciudad asfixiante. Pero antes, en un arrebato de valentía, o estupidez, decidí contarle a mi madre. La encontré en la cocina,
planchando camisas con furia. El vapor subiendo como nubes de ira contenida. Mamá. Hay algo que debo decirte. Empecé. Mi voz un hilo tembloroso. Ella levantó la vista. Sus ojos marrones endurecidos por años de fatiga. Dilo. Hija. Sea lo que sea. Lo enfrentaremos juntas. Tomé aire. Aferrándome al borde de la mesa. Amo a una mujer. Se llama Lucía. Y es lo mejor que me ha pasado. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el zumbido del ventilador. Luego. Su rostro se contorsionó, mentirosa. Eso es un capricho de la universidad. Una moda de estas catalanas modernas. Eres mi hija. No una aberración. Las palabras me golpearon como un latigazo. Gritó. Lloró. Me llamó traidora a la familia. Al Dios que tanto invocaba. Sal de mi vista hasta que te arrepientas. Aulló. Lanzando la plancha contra la pared. Huí. Con el corazón hecho trizas. Directo a los brazos de Lucía en su piso del Poblesec. No llores. Mi amor. Me susurró ella. Besando mis lágrimas. El tiempo lo curará. Pero yo sabía que en Barcelona, donde el orgullo LGBTQ ondea en banderas arcoíris cada junio, mi madre era una isla de prejuicios en un mar de aceptación. Los días siguientes fueron un torbellino de dolor. Mi hermano, Javier, de 30 años y casado con hijos en un suburbio de Badalona, me llamó: mamá está destrozada. Natalia. Dice que has muerto para ella. Él. Siempre el mediador. Intentó suavizarlo. Pero su propia fe católica lo ataba. Yo. Meanwhile. Me hundí en mi arte, pinté lienzos negros. Figuras entrelazadas en agonía. Exponiendo mi alma en silencio. Lucía me salvaba cada noche. Con cenas improvisadas de paella en su balcón. Donde el skyline de la ciudad parpadeaba como promesas rotas. Pero el secreto que guardaba, un embarazo falso. Un rumor que Lucía había oído en su círculo de amigos, empezó a envenenar nuestra idilio. Hay algo que no me cuentas. Le dije una noche. Mientras fumábamos en la terraza. Ella dudó. Sus ojos verdes evasivos. Es nada. Natalia. Solo chismes. Pero la semilla de la duda se plantó. Entonces llegó el primer conflicto gay-GT, una manifestación en las Ramblas por los derechos trans. Donde Lucía y yo nos unimos a la multitud. El aire vibraba con cánticos. Banderas ondeando bajo el sol implacable. Pero entre la euforia. Un grupo de ultraderechistas, esos fantasmas del franquismo que aún acechan en las sombras de España, irrumpió con gritos homofóbicos. Mariconas fuera de nuestra ciudad. Vociferaban. Empujando a la gente. Lucía y yo nos cogimos de la mano. Un gesto de desafío. Un hombre corpulento. Con cruz al cuello. Nos vio y escupió: pecadoras. Dios os castigará. Intentamos huir. Pero la multitud nos separó. Yo caí. Raspándome las rodillas en el pavimento. Y cuando levanté la vista, vi a Lucía enfrentándose al agresor. Su cámara en mano como escudo. Grábalo todo. Grité. Pero el pánico me paralizó. La policía llegó. Dispersando el caos. Pero en la confusión. Mi teléfono sonó, era mi madre. Natalia. ¿Dónde estás? Javier dice que hay disturbios.
Vuelve a casa. Su voz, por primera vez, temblaba de preocupación genuina. Corrí de vuelta, dejando a Lucía con una promesa: te llamo en cuanto llegue. Al entrar en el piso, encontré a María sentada en la sala. El rosario entre los dedos. El rostro pálido. Hija. Lo que dijiste. No lo entiendo. Pero eres sangre de mi sangre. Era un atisbo de grieta en su armadura. Pero yo, herida y exhausta, solo la abracé, sollozando. Esa noche, dormimos juntas en el sofá, como cuando era niña. Pero el abismo entre nosotras ya se había abierto. Sin embargo, la paz fue efímera. Lucía me llamó al día siguiente. Su voz quebrada: Natalia. Necesito verte. Hay algo que debo confesarte. Mi corazón se aceleró. ¿Era el secreto? Un ex. Una traición. Nos encontramos en un café del Born. Bajo los arcos medievales, donde el aroma a tapas nos envolvía como un velo. Ella, con ojeras profundas, tomó mi mano. ¿Recuerda esa foto que saqué de ti durmiendo? La vendí a una galería sin tu permiso. Pensé que te haría famosa. Pero el dueño es un tipo horrible. Y ahora amenaza con publicarla en un contexto inapropiado. Mi mundo se tambaleó. Esa foto era íntima. Un momento de vulnerabilidad post-amor. Mi cuerpo desnudo solo en silueta contra la luz de la ventana. ¿Cómo pudiste? Grité, atrayendo miradas. Era nuestra confianza. Ella lloró: lo hice por nosotras. Por un futuro. Lo siento. Pero la traición ardía. Un fuego que consumía la ternura. Huí, dejando el café con el corazón en llamas. Preguntándome si el amor en Barcelona era solo un espejismo entre fachadas modernistas. Los días se convirtieron en semanas de silencio radiofónico. Mi madre, notando mi tormento, intentó acercarse: cocinaba gazpacho. Me contaba anécdotas de su juventud en Sevilla. Pero siempre rozaba el tema con púas. Encuentra un buen chico, Natalia. Eso curará tus confusiones. Yo respondía con monosílabos, pintando en mi habitación hasta que los dedos sangraban de óleo. Lucía me enviaba mensajes, poemas en catalán, fotos de atardeceres en Montjuic. Pero yo los borraba, alimentando la misunderstanding profunda. Creía que su traición era deliberada. Un acto de control. No de amor desesperado. Y en el fondo, el secreto de mi madre, que ella misma había amado a una mujer en su juventud. Abortado por vergüenza, yacía enterrado, esperando el momento de erupción. La ciudad parecía conspirar contra mí. Barcelona. Con su pulso incesante, el metro rugiendo bajo tierra. Las gaviotas chillando sobre el Port Vell. Me recordaba que la vida seguía. Pero la mía se había estancado en un limbo de dolor. Volví al trabajo en una galería de arte del Passeig de Gracia, colgando cuadros de artistas que celebraban el amor en todas sus formas. Mientras el mío se pudría en secreto. Mis colegas. Un coro de bohemios con piercings y tatuajes. Notaban mi palidez. Natalia. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma de Gaudí. Sonreía forzada, respondiendo con excusas sobre problemas familiares. Pero por dentro, la ira bullía. Lucía había cruzado una línea, su ayuda era una invasión. Un recordatorio de que incluso en el amor lesbiana
La confianza era frágil como cristal de la boquería. Una noche, sola en mi piso, había vuelto con mi madre por necesidad económica. Durmiendo en la habitación de infancia que olía a lavanda y recuerdos. Recibí una llamada anónima. Señorita Natalia. Tengo algo que le pertenece. Dijo una voz ronca. Con acento madrileño. La foto de su amiga. Pague 10.000 euros o la verán todos en internet. El pánico me invadió como una ola del Mediterráneo. ¿Cómo? Lucía no había mencionado chantaje. Colgué. Temblando. Y corrí a su piso. Ella abrió la puerta. Desaliñada. Con una copa de vino en la mano. Natalia. Dios. ¿Has venido? La empujé adentro. ¿Qué has hecho? Me están extorsionando por esa foto. Sus ojos se abrieron como platos. No. La vendí a una galería legítima. El dueño era un contacto de confianza. Debe ser un intermediario corrupto. Nos sentamos en el suelo. Entre cojines marroquíes. Y lloramos juntas. Reconstruyendo la traición como un puzzle roto. Pero el daño estaba hecho. No puedo confiar en ti. Le dije. Mi voz un susurro roto. Cada decisión tuya me hiere. Lucía. Con lágrimas surcando sus mejillas. Confesó, lo hice porque tu madre te presiona. Porque quiero que tengamos un futuro sin escondernos. Pero fui egoísta. En ese momento de vulnerabilidad. Nos besamos, un beso salado de perdón tentative. Pero la grieta persistía. Decidimos enfrentar al chantajista juntas, rastrear la galería. Un antro dudoso en el Gothic, donde el arte se mezclaba con lo ilícito. Barcelona. Ciudad de contrastes. Nos acogía en sus callejones laberínticos. Donde el pasado judío susurraba advertencias. Mientras tanto. En casa. Mi madre tramaba su propia batalla interna. La oía por las noches. Rezando en la salita. El crucifijo de madera balanceándose como un péndulo de culpa. Una mañana. Mientras desayunábamos pan con tomate y aceite de oliva, el ritual catalán que ella había adoptado a regañadientes. Soltó, Natalia. He estado pensando. Ese. Lucía. Es buena para ti. Me quedé helada. El cuchillo suspendido sobre el tomate. ¿Por qué preguntas ahora? Ella bajó la vista, porque una madre protege. Aunque no entienda. Pero si te hace daño. No terminó la frase. Pero era el primer puente. Frágil como la pasaccia del Credit. El conflicto se intensificó cuando Javier vino de visita. Trayendo a su esposa y niños. La comida familiar en el comedor. Con vistas a la diagonal. Fue un campo minado. Hermana. Mamá me contó. Dijo él. Pasándome el salero con cautela. Es difícil. La iglesia dice. Lo corté, la iglesia no vive mi vida. Javier. Mi madre intervino. Su voz tensa, basta. Somos familia. Pero bajo la mesa. Su pie rozó el mío en un gesto de solidaridad muda. Sin embargo, el núcleo de la discordia era el secreto de Lucía, había mentido sobre su pasado. No era solo una fotógrafa libre, había estado casada con un hombre en su juventud. Un matrimonio arreglado por presión familiar en un pueblo de Galicia. Del que huyó tras descubrir su verdad. Te lo oculté porque temía que me vieras como rota. Confesó una noche en la playa de Nova Icaria.
Las olas lamiendo nuestros pies. Yo, furiosa, la acusé, ¿y si mi madre lo supiera? Usaría eso para separarnos. La pelea fue visceral. Palabras como dagas de eres igual que ella. Controladora. Corrí de vuelta a casa. El salitre en la piel quemando como mi rabia. La misunderstanding se profundizó cuando mi madre encontró un mensaje en mi teléfono, dejado descuidadamente en la mesa. Era de Lucía, perdóname por mi pasado. Te amo como soy. María. Husmeando en mi ausencia. Lo leyó y lo interpretó mal, creyó que Lucía me engañaba con un examante. Es una puta. Natalia. Te está usando. Gritó cuando volví. Blandiendo el móvil como evidencia. Lágrimas de frustración, no entiendes nada. Su pasado es como el tuyo. Escondido. Ella palideció, ¿mi pasado? ¿Qué sabes tú? Por primera vez. Vi grietas en su fachada, un temblor en los labios. Ojos que huían. Pero el orgullo la frenó. Y la discusión escaló a gritos que resonaron en el bloque entero. Sal de mi casa si eliges eso. Exclamó. Y yo. Destrozada. Recogí una bolsa y me fui a casa de una amiga en el Carmel. Allí. En las colinas que dominan la ciudad. Pasé noches en vela. Pintando furiosamente, retratos de Lucía con sombras de duda. De mi madre con coronas de espinas invisibles. La decisión difícil llegó, perdonar a Lucía. Arriesgando más dolor. ¿O cortar de raíz? Llamé a mi terapeuta. Una mujer sabia del centro LGBTQ y en el Example. Quien me dijo, el amor no es perfecto. Natalia. Es un acto de fe en medio del caos. Pero el caos se avecinaba. El chantajista volvió a llamar. Subiendo la apuesta, 20.000. O la foto sale mañana. Lucía y yo nos reunimos en secreto. Planeando una trampa, fingir el pago en un parque del laberinto de Horta. Con testigos ocultos. El suspense era palpable. El aire cargado de jazmín y miedo. Mientras. Mi madre. Sola en el piso. Desenterraba su propio secreto. En un cajón olvidado. Encontró una carta amarillenta de su juventud, de Carmen. La amiga de Sevilla con quien había compartido besos robados bajo olivos. Antes de que el escándalo la obligara a casarse con mi padre. Lágrimas mojaron el papel, fui cobarde. Hija mía. Murmuró al vacío. Esa revelación la partió en dos. Un torrente de empatía reprimida que la impulsaba a actuar. Me llamó, vuelve. Por favor. Hay cosas que debo decirte. Pero yo. Inmersa en la crisis con Lucía. Ignoré las llamadas. Profundizando el malentendido. El primer cao trao llegó en el laberinto. Bajo los setos laberínticos. Con el sol filtrándose como rayos divinos. Esperamos al chantajista. Él apareció, un hombre de mediana edad. Traje barato. Sonrisa viperina. El dinero. Exigió. Lucía. Cámara oculta. Grababa todo. Yo entregué un sobre falso. Y cuando intentó huir. Saltamos policía. Pero no era policía, era un farol. El río, tontas. Ya tengo copias. La pelea fue caótica, empujones. Gritos. Y en la refriega. Lucía cayó. Golpeándose la cabeza contra una piedra. Sangre brotó. No mucho. Pero suficiente para aterrorizarme. Llamé a emergencias. El corazón en puño.
Mientras él escapaba. En la ambulancia. Aferraba su mano, no me dejes. Amor. Lo siento todo. Ella sonrió débilmente, yo también. Ese momento. En las calles empedradas del parque. Fue nuestro punto de no retorno, el perdón forjado en crisis. Pero el destino tenía más giros. Al hospital. Mi madre llegó corriendo. Alertada por Javier. Vio a Lucía en la camilla. A mí sollozando a su lado. Y algo se rompió en ella. Hija. Susurró. Extendiendo la mano. Por primera vez. Tocó a Lucía, cuídala bien. Era un gesto pequeño. Pero monumental. El comienzo de su redención. La sala de espera del hospital clínico olía a desinfectante y ansiedad. Un limbo blanco donde las familias se deshilachan como hilos sueltos. Mi madre se sentó a mi lado. Rígida como una estatua de Gaudí. Sus manos entrelazadas en oración silenciosa. Está estable. Solo un golpe. Dijo el médico. Un barcelonés de voz calmada. Pero para mí. Cada segundo era una eternidad de reproches, ¿y si la foto salía? ¿Y si nuestro amor? Frágil como una vidriera. ¿Se rompía para siempre? Lucía despertó horas después. Con vendaje en la sien y una sonrisa que disipaba sombras. Natalia. Tu madre. Está aquí. Miré a María. Que se había quedado. Velando como una santa laica. Esa noche. En la cafetería del hospital con vistas a la urbe iluminada. Donde las luces de la torre Glories parpadeaban como estrellas caídas. Mi madre habló. Cuando eras niña. Te conté cuentos de princesas y príncipes. Pero la verdad es que yo fui una princesa que besó a una doncella. Sus palabras cayeron como lluvia en la sequía de mi alma. Contó su historia, en Sevilla. A los 18. Carmen y ella. Inseparables. Compartiendo sueños bajo la Giralda. Un beso robado en un huerto. Descubierto por el padre de Carmen. Me mandaron lejos. A Barcelona. Con tu padre. Lo amé a mi manera. Pero Carmen. La perdí para siempre. Juré no repetir el error. No dejar que el mundo destruyera lo puro. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, te juzgué porque temía por ti. Hija. Temía que sufrieras como yo. La abracé. Un abrazo que sanaba décadas de silencio. Mamá. El amor no es pecado. Es salvación. Pero la redención no era lineal. Al día siguiente. La foto salió, no en internet. Sino en un tabloide sensacionalista. El tipo de prensa rosa que devora escándalos en España. Artista lesbiana expuesta en escándalo íntimo. Gritaba el titular. Con la silueta borrosa pero reconocible. Barcelona estalló en murmullos, colegas en la galería cuchicheaban. Vecinos en el bloque miraban de reojo. Lucía. Devastada. Se culpó, mi error te ha marcado. Yo. Furiosa. Demandé públicamente a la galería. Convirtiéndome en símbolo involuntario del movimiento LGBTQI. Manifestaciones en Plaza Cataluña. Entrevistas en TV3. Donde defendí, el amor propio no se vende. Mi madre. En un acto de valor inesperado. Me acompañó a una de ellas. Sosteniendo una pancarta, Madres por la Igualdad. Sin embargo, el caotrao verdadero se gestó en las sombras. El chantajista. Acorralado por la publicidad.
Reveló un secreto más oscuro, no actuaba solo. Detrás estaba el dueño de la galería. Un hombre influyente con lazos a grupos conservadores. Que odiaba el progreso catalán, y usaba el escándalo para desacreditar el arte queer. Quería silenciaros. Confesó cuando la policía, alertada por mi denuncia, lo atrapó en un bar del Raval. Pero el giro inesperado vino de Javier, él. Presionado por su esposa religiosa. Había filtrado involuntariamente la info a un amigo de la parroquia. ¿Quién la pasó al tabloide? Lo siento. Hermana. Pensé que era por tu bien. Para que volvieras al camino recto. Sollozó en mi puerta. ¿La traición familiar fue un puñetazo por mi bien? Me has expuesto al odio. Mi madre. Al enterarse. Lo enfrentó, eres mi hijo. Pero has herido a tu sangre. Arrepiéntete o no entres más. Javier se fue. Avergonzado. Profundizando la fractura familiar. En medio del torbellino. Mi relación con Lucía se tensó hasta el límite. La exposición pública nos unió en solidaridad, besos en manifestaciones. Fotos virales de nosotras en el Pride. Pero las decisiones difíciles acechaban. Quiero irme de Barcelona. Dijo ella una noche en el mirador de Búnkers del Carmel. Con la ciudad a nuestros pies como un tapiz de luces. Empezar de cero en Madrid. O Valencia. Aquí todo nos recuerda el dolor. Yo vacilé, mi madre. Acaba de abrirse. Y mi arte está aquí. La discusión fue desgarradora. Un tira y afloja emocional, no puedo perderte. Grité. Pero no puedo respirar en esta jaula. Terminamos separadas. Durmiendo en camas frías. El malentendido de su huida como cobardía envenenando lo poco que quedaba. La PHNN del público creció, amenazas anónimas en redes. Pintadas homofóbicas en mi portal, fuera. Desviadas. Eco de la España profunda que se resiste al cambio. Mi madre. Transformada. Se convirtió en escudo, borraba las pintadas al amanecer. Respondía a los trolls con dignidad andaluza. Nadie toca a mi hija. Declaraba. Uniéndose a un grupo de madres aliadas en el Casal Lambda. Pero el punto de quiebre llegó en una noche de tormenta. Cuando relámpagos iluminaban la Sagrada Familia como un juicio divino. El chantajista. Libre bajo fianza. Irrumpió en una exposición mía en el CCCB. Esto es por España cristiana. Gritó. Destrozando lienzos con un cuchillo, no sangre. Solo arte mutilado. La multitud gritó. Y en el caos. Me acorraló contra una pared. Su aliento alcohólico en mi cara, tu amor es veneno. Lucía. Que había venido en secreto. Saltó, suéltala. La pelea fue breve pero intensa, empujones. Alarmas sonando. Hasta que la seguridad lo redujo. Pero en la refriega. Una navaja rozó mi brazo. Un corte superficial que sangró lo suficiente para manchar mi camisa. La policía llegó. Esposándolo. Pero el daño psicológico era profundo, miedo visceral. La ciudad que amaba ahora un laberinto de amenazas. Mi madre. Alertada. Corrió al hospital de nuevo. Encontrándome cosida y temblando. Hija. Esto no puede seguir. Dijo. Su voz quebrada. Lucharé por ti. Pero. ¿Y si nos vamos todas? A un pueblo tranquilo. Donde el sol no queme tanto. La empatía brotó en mí, veía su sacrificio. La homofóbica convertida en leona. Pero la decisión pendía, permanecer en Barcelona.
Símbolo de resistencia. ¿O huir? Llamé a Lucía. Que esperaba en la sala. Quédate. Construyamos juntas. Ella, con ojos hinchados, asintió por nosotras. Pero el secreto final de mi madre, que Carmen. Su amor perdido. Vivía en Barcelona. Viuda y arrepentida, salió a la luz esa noche. La encontré en una iglesia. Confesó María. Quiere verte. Hija. Para cerrar el círculo. El encuentro fue catártico, en un café del Born. Carmen, de 70 años con cabello blanco y ojos que aún brillaban, abrazó a mi madre. Perdóname por dejarte ir. Yo y Lucía observamos. Lágrimas en los ojos. Viendo el amor renacer en la vejez. Sin embargo, el caos culminante se avecinaba. Un huracán emocional que pondría a prueba todo. El amanecer en Barcelona trae una luz rosada que acaricia las torres de la Sagrada Familia. Como si la ciudad misma pidiera perdón por las noches de tormenta. Después del encuentro con Carmen, mi madre cambió visiblemente, caminaba con hombros erguidos. Cocinaba paellas con especias de su juventud andaluza. Y hasta se atrevió a un vermut con Lucía en las Ramblas. Es fuerte. Tu chica. Me dijo. Guiñando un ojo. Como las mujeres de mi tierra. Lucía. Aún marcada por la culpa. Respondía con cautela, gracias. Doña María. Por intentarlo. Pero bajo la superficie. Las heridas supuraban. La exposición había atraído aliados, artistas queer que organizaban una contraexpo en el Ateneu barceloní. Pero también enemigos. Amenazas anónimas escalaban, la policía no os protegerá siempre. La decisión difícil llegó en una asamblea familiar improvisada en nuestro piso. Con Javier de vuelta. Arrepentido y con flores de mercado. He dejado la parroquia radical. Confesó. Por ti. Natalia. Por la familia. Lo perdoné a medias. Un abrazo tenso. Pero el perdón no borra cicatrices. Mi madre. Centro de la reunión. Soltó la bomba, quiero denunciar públicamente mi historia. En el Pride del próximo junio. Para que sepas que no estás sola. El silencio fue pesado. Roto por mi sollozo, mamá. Eso te destruirá. Los vecinos. Tu taller. Ella sonrió. Feroz, el amor verdadero no se esconde. Hija. Lo aprendí tarde. Pero lo aprendí. Lucía y yo. Fortalecidas. Planeamos nuestro futuro, una exposición conjunta. Sombras de amor. En el MACBA. Donde contáramos nuestra verdad a través de arte y fotos. Pero el caos inesperado estalló 2 semanas después. En una noche de lluvia torrencial que convertía las calles en ríos. El chantajista. Furioso por su arresto inminente. Reunió a un grupo de ultras para una protesta frente a mi galería. Gritaban eslóganes del pasado oscuro, España una. Grande y libre. Quemando efímeros arcoíris en el pavimento mojado. Lucía y yo estábamos dentro. Ultimando cuadros. Cuando oímos el alboroto. Quédate. Le dije. Pero ella. Con fuego en los ojos. Agarró su cámara, documentaré esto. Para la justicia. Salí. Corazón martilleando. Uniéndome a los pocos aliados que custodiaban la puerta. El líder del grupo me vio, ahí está la desviada. Avanzaron. Porras improvisadas en mano. El odio palpable como el ozono post-tormenta.
Grité por ayuda. Pero la multitud se cerraba. Entonces, como un rayo, mi madre apareció, corría desde el metro. Empapada. Con un cartel casero, mi hija es mi orgullo. Se plantó frente a mí y Lucía. Brazos abiertos, no pasaréis. Son mis hijas. Y las queréis. Os queréis vosotros. Los ultras vacilaron. Murmurando, ¿quién es esta vieja? Pero ella. Voz amplificada por décadas de silencio. Arengó he vivido el miedo. El rechazo. Amé a una mujer y lo negué por cobardía. No dejaré que hagáis lo mismo con ellas. La policía llegó. Sirenas cortando la lluvia. Pero el momento ya era legendario. Un ultra la empujó. Ella cayó de rodillas, no sangre. Solo barro y dignidad. Pero se levantó. Gritando, protegedlas. Por Dios. Por España. Lucía. Cámara en mano. Capturó todo, el rostro de mi madre. Iluminado por farolas. Ojos llameantes de redención. Los agentes dispersaron al grupo. Arrestando al líder. Y en el caos. Abracé a María, mamá. ¿Por qué? Porque el amor es lucha. Hija. Y yo elegí luchar. El aftermath fue un torbellino de luz. La foto de Lucía se viralizó, no la íntima. Sino esta, mi madre como leona frente a la policía. Periódicos como La Vanguardia titularon, Madre homofóbica se convierte en heroína lesbiana. Entrevistas. Abrazos en la calle. Incluso Carmen se unió. Besando a María en público por primera vez en décadas. Javier. Redimido. Trajo a sus hijos al Pride. Ondeando banderas. Nuestra exposición fue un éxito, colas en el MACBA. Lágrimas en las salas. Donde pinté a mi madre como guardiana. Lucía como luz. Pero no todo fue rosa. Las amenazas persistieron. Obligándonos a terapia grupal en el Centro de Gracia. Donde desentrañamos capas de trauma, mi miedo al rechazo. El de Lucía a la traición. El de mi madre al arrepentimiento tardío. Decisiones difíciles, mudarnos a un piso compartido en el Poblenou. Con balcón al mar, yo. Dejando la galería por un estudio propio, Lucía. Publicando un libro sobre amores ocultos en Barcelona. El final. Nanu BN y agridulce. Llegó en Navidad. Bajo las luces de la Fira de Santa Llucia. Mi madre. Carmen. Lucía y yo paseábamos por el mercado. Comprando belenes y turrones. He sido bendecida. Dijo María. Tomando mi mano y la de Lucía. En el amor. En la familia que elegimos. No fue un cuento de hadas perfecto, Javier aún luchaba con su fe. Sombras del pasado acechaban. Pero era real. Como la ciudad que nos había forjado, vibrante. Herida. Resiliente. Hoy. Pinto en mi estudio. Con vistas a la Barceloneta. Lucía a mi lado editando fotos. Mi madre visita. Trayendo empanadas y historias. El secreto se convirtió en fuerza. La traición en lección. El odio en amor. En Barcelona. Donde el viento del mar susurra promesas. Aprendí que el corazón no se doblega, se expande. Abarcando lo imposible. Y en ese abrazo colectivo. Encontramos la paz.